Hello. Nau nau maw? U nang bang hi? Ken i mah hi lo. Aw, ken maw ngai lua hi veng. Ai e, hong ngai le ing e. Hi se ing i hong ngai le ing ci bang. Tua le u, khua zong zan tai teh, lum ta ni maw? Aw, hi mah ei le, kei zong ka mawtaw hawl kawm ihmu to ei, kei mu suk mu mah ei le. Tua le, zan pha maw le u. Aw le. Zing ciang maw ka best friend tawh i thumin vak ni la, ciang thai ciang, kei la sum hong khakpih ve. Koi lai a maw vak ing, kingah lei ei, ut lei ing ei. Aw, hun hong ngah sawm ve. Maw, hehpihna tawh hun hong ngah sawm aw maw. Ka pang dong phot tong aw, ka pan phal tam maw. Lungdam lua ei u. Ok, tua le ci ni maw le. Aw, lungdam ta ko ei, lungdam ta ko ei. U zing ciang na man dia. Kei vak sei leh lo ing, ka pan pha lo ve aw. Tua teng ci phot tawng, kiho leh zel tawng ei. Nidang ciang kicontact leh leng. Mawtaw.